Cristo Rei no Areia Branca hanesan fatin turístiku ne'ebé koñesidu iha Timor-Leste, maibé daudaun ne'e infraestrutura iha fatin turístiku ne'e barak aat ona, hetok aat liu fatin sira-ne'e nakonu ho lixu. Atu hatene kle'an kona-ba asuntu ne'e, tuirmai ita akompaña pakote informasaun ida ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Cristo Rei nu'udar íkone nasaun Timor-Leste, no mós fatin turizmu relijiozu ne'ebé koñesidu iha Timor-Leste. Cristo Rei hanesan fatin favoritu iha kapitál Dili ba ema hotu, liuliu ba turista sira ne'ebé mai husi rai-liur. Tanba ne'e, loroloron ema barak sempre bá vizita fatin turizmu relijiozu ne'e. Fatin ne'e fó naran Cristo Rei, tanba iha estátua Cristo Rei hamriik iha ne'ebá. Estátua Cristo Rei ne'e hahú konstrui iha tempu okupasaun Indonézia, iha tinan 1995, no inaugura husi Prezidente Indonézia daruak, Suharto, iha loron 15 fulan Outubru, tinan 1996. Estátua Cristo Rei ho nia aas metru 27, nu'udar símbolu ba povu Timor-Leste, ba futuru ne'ebé di'ak liu. Estátua ne'e iha altitude metru 90 iha tasi leten, ne'ebé lokaliza iha Promontóriu Fatukama. Hafoin inaugurasaun iha tinan 1996, mundu rekoñese estátua Cristo Rei Timor-Leste nu'udar estátua Cristo Rei segundu ne'ebé aas liu iha mundu, hafoin estátua Christ the Redeemer iha Rio de Janeiro, Brazil, ho nia aas metru 38. Área estátua Cristo Rei nian la'ós de'it fatin halo orasaun ba ema katóliku sira ka halo peregrinasaun, maibé fatin ne'e sai nu'udar objetu turizmu espirituál iha Timor-Leste. Loroloron ka fim de semana no mós loron feriadu sira, área ne'e sai hanesan fatin pasa férias ba sira ne'ebé hela iha kapitál Dili, no mós ema estranjeiru sira. Tanba iha fatin ne'e iha paizajen furak, hahú husi tasi ibun ho nia rai-henek mutin ne'ebé furak, to'o iha área estátua Cristo Rei nian. Iha governu anteriór konsege halo ona renovasaun hodi hadi'a fatin turístiku ne'e, maibé daudaun ne'e fasilidade iha fatin turístiku famozu ne'e barak aat ona. Hahú husi infraestrutura, dalan atu bá to'o Cristo Rei nian iha parte balun nakonu ho rai dodok iha tempu udan, bee nalihun no rai nakonu iha dalan públiku ne'e, no bainhira udan-been maran rai rahun semo bá-mai, aat liu drenajen sira entupidu tanba nakonu ho rai no lixu. Sin, ne'e memang fó impaktu duni, fó hatudu buat ne'ebé imajen ida ladún di'ak tanba ita-nia fatin ida-ne'e no estrada ida-ne'e kan ninia área ne'e halai ba ita-nia Cristo Rei. Jadi, iha ne'e iha tempu udan ne'e aat loos. Tanba iha valeta iha. Bee mak ladún sai di'ak. Depois lori tahu sira-ne'e mai hotu iha estrada. Kuandu udan para ona, bee rai util fali. Ne'e mak ita haree hanesan, tanba dalan ne'e mós jalur ida halai ba ita-nia prezidente, ita-nia prezidente mós uza bá-mai, bá-mai, komunidade tomak, ema internasionál mai hotu. Ne'ebé tuir ha'u-nia haree, parte ruma bele tau matan ba. Dili ne'e kapitál ne'ebé ke nasaun nian. Ne'ebé ha'u-nia sentimentu ba ha'u la di'ak duni. Ha'u-nia haree ladún di'ak. Triste. Tanba saida mak tenke nune'e nafatin. Ha'u hela iha fronteira. Mas ha'u sempre bá-mai iha kompañia ne'e. Ne'ebé de vez em quando, kona-ba estrada ne'e, difikuldade barak liu, bahasa kondutór sira bá-mai, sai bá-mai, emerjénsia mós la di'ak, às vezes trankadu ho udan mai karik, bee sa'e estrada hotu. Mas ha'u às vezes mai vizita ne'e, ha'u às vezes tama la di'ak. Tanba momentu kuandu pozisaun udan, entaun ha'u mai ne'e, ne'e aas motat tiha. Ita haree bá aas motat tiha. Ne'ebé la hatene kanu mak ne'ebé, estrada ne'ebé. Ne'ebé ita naran kualkér be dalan ita naran haree loos aseita ne'ebé mak ita la'o ne'e. Ne'ebé ha'u husu ba la'ós dehan be ita kritika. Tapi ita fó hanoin ba governu mós tenke ser iha preparadu. Governu preparadu iha ona elementus ba iha lapangan mak ladún to'o, la iha, la iha konsentrasaun ba iha ne'e. Agora ita uza tinan 5% de'it. Nia programa seidauk hotu, foin mak la'o de'it. Entaun ita dehan troka fali be, sira bula ona. Nah, ne'e mak to'o loron ne'e, ita la iha mudansa. Ita mudansa kona-ba saida? Ita mudansa mak estrada de'it. Balu mak di'ak, balu la di'ak. Mas administrasaun ita-nia ba oin ne'e, ne'e hanesan iha nakukun. Ba ita-nia nasaun hanesan nakukun hela. Ne'ebé ha'u fó hanoin de'it dehan hanesan ne'e. La'ós dehan ha'u kritika, tapi ha'u fó hanoin. Sé mak atu sa'e ba leten ne'e, la, sé mós la buat ida. Prinsipál ne'e ba oin ne'e, nia tenke atensaun didi'ak. Tanba ita ne'e, atu tama ona 20 anos ne'e, ita haree ba modifikasaun ne'e ladún barak ida. Buat ne'ebé mak iha foho ne'e aat liután. Ita haree sidade mós hanesan ne'e ona, apalagi foho. Ne'e povu ne'e às vezes ko'alia, às vezes para ho terus ne'e tanba ita-nia konsentrasaun la iha ba, se iha rai ki'ik, hanesan iha distritu la iha. Nah, ne'e ha'u la to'o liafuan barak, mas loron ruma ha'u sei bele ko'alia tan buat ruma. Ne'e ha'u-nia informasaun ida-ne'e. Maria Sarmento no Natalino Pires hanesan sidadaun ne'ebé hela besik iha Areia Branca triste, tanba iha tasi-ibun rai-henek mutin nia leten, lixu naklekar arbiru, hodi taka tiha rai-henek mutin nia furak. Sira haktuir, lixu sira-ne'e balun mai husi tasi laran, no balun mós mai husi vizitante sira ne'ebé vizita fatin ne'e. Iha vizitante balun la iha konsiénsia hodi soe lixu arbiru iha tasi-ibun. Rai-henek mutin ne'ebé nabilan furak, nakfilak tiha ba lixu ne'ebé naklekar nakonu iha rai-henek mutin nia leten. Iha ne'e ami loke restaurante to. Entaun sampah iha, ami tau sampah. Sira soe, kuandu hanesan sábadu, domingu ami tau sampah. Sira soe, di'ak ke bala ke soe sampah ida. Soe lekar tasi-ibun. Ami hili tutuir. Sira mai tula, sira mai tula. Hanesan di'ak ke mai tula, di'ak ke mai tula, entaun lekar de'it. Lekar entaun ahi sunu de'it. Entaun ahi sunu de'it. Sé mak lekar sampah iha ne'e? Sorry. Sé mak lekar lixu iha ne'e? Be, sira ne'ebé mai pasiar piknik, piknik pas sábadu, domingu, sesta sira-ne'e. Ne'e mak soe lekar. Depois, ne'e komunidade hili hotu. Ami-nia xefe aldeia sira tun, korrije ne'e tenke sesta, sesta limpeza, ami limpeza. Di'ak limpeza ne'e be área laran. Limpeza, tasi-ibun limpeza. Oh, be, xefe aldeia, ami-nian aldeia tres ne'e, tun limpeza. Xefe aldeia limpeza, ami limpeza hotu. Karik hanesan vizitante sira ne'ebé mak mai iha ne'e, se ita-boot sira fó hanoin ka lae, dehan labele soe lixu arbiru iha fatin? Ami fó hanoin sira, hanesan se, por ezemplu, sira ne'e sira tau ahi arbiru to, ahi sira tau tunu sate ruma, ka na'an ruma. Ami fó kalen sira tau, bele tau rai-henek, tau rai-henek, rai-henek metan ne'e, ema balu sira be, sira husi rai-liur mai pasiar ruma ka, mai be, ne'e ruma. Ema soe lekar ne'e, ema dehan ita be, ne'e, la iha be, sentimentu la iha. Ana fó be ne'e sira tau. Sira be tau ahi. Lekar de'it fueros ne'e. Aku dehan sira-ne'e lekar estraga de'it. Balu ami ko'alia, halo tuir, balu halo tuir ne'e. Sira sibuk ida. Uluk security biasa mai, uluk security DNCF ne'e, iha ne'e iha, agora DNCF la iha ne'e. Security la iha. Iha, uluk iha. Agora la iha. Pindah hotu, pindah hotu. Iha Cristo-Rei la hatene, iha Cristo-Rei ha'u la hatene, ha'u la hatene. Ne'e uluk ne'e iha security DNCF iha, maibé sira pindah hotu. Ne'e iha sá tinan? Ha'u ka 2010 ba leten karik. 2010 ba leten, iha. Sin. Ne'e, ema kuandu soe ne'e sira mai tegas keras. Labele soe, tau sampah fó, tau lixu. Tau. Tenke hadi'a. Hadi'a mós, be, sira mai haree, turismu mai haree, haree, sai foto, sai foto de'it, haree de'it. Entrevista, entrevista nafatin. Sei lá, be, ne'e, ne'e, ne'e. To'o agora. Uluk dalan ladún aat, só ke ema ke'e dalan ka, uma ne'e, husi foho, foho, be tun tuir mai ne'e. Ne'e tenke mai be, iha estrada ne'e. Uluk tempu, tinan kotuk liubá dah, be dalan ne'e la sai to'o be estrada ribun ida. Hanesan ema hela hola rai ka, ke'e estrada sá, ema atu, ne'e, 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 la ne'e, be dalan tun mai be estrada ne'e. Husu ba sira, ne'ebé mai pas piknik karik, sampah tenke tau iha fatin, han karik, tenke hili tutuir fo'er ba. Tanba fo'er kuandu soe, ami hili tutuir, tutuir, hanesan de'it. Ya, sin, ne'e sin, sin, mai, to'o ne'e, sin, to'o ne'e, tesik mai, dalan memang aat duni, husi parte kraik, husi parte ba Metiaut mai to'o ne'e mak ne'e, dalan to'o hela agora. Mota tun dalan, taka de'it dalan, kuandu tempu ida, kuandu turista balu mai, ya, sira to'o ne'e, to'o ne'e dalan sempre. Sira resi, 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 resi. Depois husi tinan ne'ebá tesik mai hetan ita haree took iha lixu barak mak sei estraga. I depois fatin sira be uma-oan sira halo, halo ne'e hanesan. To'o agora, naksobu hotu ona. i fatin iha ne'e mós harus fatin ba ema sira atu mai pasiar, i mai hariis ne'e buka fatin ba troka de'it mós harus fatin laiha. Mai troka dalan iha arbiru fatin sira-ne'e. Ami tenke hakarak husu ida-ne'e de'it, dalan sira-ne'e ba tis to'o ne'e mai dalan to'o agora daudaun kleur ona, to'o. Ami sei husu de'it ba ne'e parte ita-nia tesik mai ami husu dalan. Dalan tenke di'ak, sin, tenke di'ak tanba ne'e kan la'ós ami mesak mak hela, ami hamutuk ho prezidente, prezidente mak hamutuk iha fatin ne'e. No ida tan husi parte ita-nia mai, hakarak husu de'it tanba iha parte sira Metiaut laran ne'e, paling araska liu mak iha bee ne'e. Bee moos paling araska liu. Ne'e hakarak husu ida-ne'e de'it. Tanba ami ne'e hela hamutuk ho viziñu ho prezidente, mas ami-nia bee mós nafatin araska hela de'it. Tempu ida mai, ami sei funu malu ho bee, ami halai ba buka loos bee de'it. Lixu sira-ne'e, ne'e barak. Naklekar ne'e la'ós husi parte ne'e mós lixu arbiru, maibé kan husi tasi mak lori mai duni. Tasi lori, depois ema balu mai pasiar, haree tiha sampah fatin, lakohi soe sampah. Soe arbiru fali iha rai sira-ne'e. Ne'e barak, lixu barak, soe arbiru iha fatin ida rai ne'e, no iha valeta sira-ne'e. Depois barak, depois valeta sira-ne'e mak hodi halo ikap tu fali ba be. Hodi sai ba mota, sai ba hodi taka fali ba dalan. Dalan buat versa la di'ak. Maluk sira-ne'e mai pasiar, mai hariis tasi ne'e karik. Mai lori ho, sá lori ho bee ka, lori ho buat fo'er balu mai lori mai to'o ne'e, tenke buka fatin ba soe. Lixu fatin kan, iha ne'ebá kan ema prepara ona fatin sira kona-ba lixu soe fo'er ne'e, prepara hotu ona. Nanti ba soe ne'e de'it ona. Agora laiha mai pasiar mai tiha hariis tasi soe la sansa soe la ne'ebá, sira bá ona. La hanoin katak fatin ne'e, fatin sira, fatin la hanoin, sira soe, sira bá ona. Desa di'ak ita mai hariis ne'e, ami foti ruma fali, tau ba fatin, sampah fatin. Marcelino de Jesus Mendonça, motorista mikrolet 012, rekoñese iha tempu udan kondisaun dalan ba Cristo Rei la di'ak, hodi difikulta sira atu tula pasajeiru to'o iha Cristo Rei. Nune'e, obrigadu sira tenke hatún de'it pasajeiru iha dalan klaran. Iha ne'ebá dalan araska tebes iha Metiaut, mós mai iha Beccaril, Beccaril mai Sky Hotel nian. Ida-ne'e mak kuandu udan boot ami araska. Ami liu ba mós la di'ak. Dala ruma ba banjir iha ne'ebá, valeta laiha. Ne'ebé rai teen tun hotu mai valeta nakonu hotu. Ne'ebé halo halai araska, udan boot ami araska. Ne'ebé mai fali iha be Areia Branca nian ne'e. Ida-ne'e mós araska hotu. Ne'e tuir ami hanoin, se udan boot hanesan ne'e, mas liu tiha tenke mai hamoos tiha ka, suru tiha ka, ne'e para bele halo viajen ba mai di'ak. Buka osan. Tanba agora eskola feriadu ami mós araska loos. Se mai ida rua, ida rua. Dala ruma mós ami la to'o iha ne'e tanba dalan araska loos. Ema mai iha ne'e iha maibé tanba dalan maka la di'ak. Depois ba monu hotel iha ne'ebá, balu kareta mate iha ne'ebá. Ne'ebá, bala, se mai la di'ak kan fila iha Metiaut de'it, la iha eskola nian. Hakarak husu importante mak dalan ne'e, dalan di'ak para ami hodi movimentu ba mai ami hodi buka osan. Hodi buka ami moris hanesan mós. Bye-bye. Ita hotu tenke tau atensaun ba i liuliu governu. Haree mós ita-nia meiu ambiente ne'e iha jardín ne'e mós ladún, ita haree ba ladún furak i fatin estátua ne'e mós ita haree ba be balu ne'e be nakloke hotu ona i governu, planu governu ba oin, i reabilita, tau atensaun ba be fatin ne'e para be i fatin ida-ne'e para be ema hotu-hotu mai tempu loron boot, oi, fatin ne'ebé ke fatin sagradu, ne'ebé presiza mós ita saneamentu tenke, ida-ne'e mós ita presiza tebes, i eletrisidade ne'e ita presiza tebes. Antes to'o iha Cristo Rei nia leten, vizitante sira sei la'o liuhusi estasaun 14, ne'ebé reprezenta fatin orasaun nian ba ema katóliku sira, ne'ebé reprezenta Jesus Kristu nia terus to'o iha foho Golgota. Tanba ne'e, tinan-tinan bainhira sarani Katólika atu selebra loron boot Páskua nian, hahú husi tempu Kuarezma to'o iha Sesta-feira Santa, sarani Katólika barak halo Via Sacra iha Cristo Rei. Maibé, kondisaun iha dalan no eskada atu sa'e ba to'o iha Cristo Rei nakonu ho tahu. Aleinde ne'e, iha estasaun sira ne'ebé hakerek ho letra Indonézia, balu monu sai ona. Cristo Rei hanesan estátua ida mós ne'ebé tama kategoria aas iha mundu, atrai turista barak hodi hakat mai koñese Timor-Leste, liuhusi imajen Cristo Rei nia furak. Maibé iha nasaun Timor-Leste, na'in husi fatin turístiku relijiozu ne'e la iha sentimentu nu'udar na'in loloos. Sidadaun sira la fó kontribuisaun hodi hadomi fatin turístiku famozu ne'e, la iha konsiénsia atu labele soe lixu arbiru iha fatin furak ne'e. Aleinde ne'e, governu la iha seriedade atu tau prioridade no fó atensaun hodi halo reabilitasaun ba fatin turizmu ne'e. Lucrecia Bakun, Jacinto Fuca, GMN.